I'm your son, abi? Yes, na me born you. Already you know. Calm down now. I'm your son, abi? Na me bring you come live. They tell person say I be your son. Eh? They tell person say I be your son, abi? You deny me as father again. Eh? You want deny your papa? This nonsense man. Eh? This one na person father. No, you want deny your papa? Eh? You no fit deny your papa now. I only know wetin make you dey find with your group say you wan kill me. Wetin you come dey find na? Better respect yourself o. No. Wetin dey happen? You go calm down first. Talk wetin be the problem. Man, you know this person. You know this person wey you come give me. Truth o, na so I hear. The way I take hear now, I don dey act for your presence again. Confess, confess, confess. Listen na, shey na me call you? Wait, confess. Don dey act am now for your presence. As I see you like this, na to just fall your neck dey remain. Dey hear think. Hello people, it's your girl Mercy, and right here beside me I have one uncle. Omo, he tell me one strong story wey be say the thing still dey waka for my head. I no even know how to say. Uncle, what is your name? My name is Emma. Sir Emma. Yes. Why did you call me out here? I called you because of my son. Okay. My son dey use bad boys. Dey find me seriously, very seriously. Say if he just jam me, go kill me. And me, I don't know the reason why he dey find me. And because of him, I never sleep my house for 2 weeks plus now. I never sleep my house. So before I come here, the thing don too much. I don't know where I wan put head. So I come here make na you dey close to am, make you help me call am, make dem ask am wetin be the problem. He dey find me with bad boys. Say he must take my head. Not, he no go die, he no go gree. So me sef dey fear when I hear the story, so I have to run from my house. 2 weeks plus now, I never sleep my house. So that's why I come to you, say you are the closer person to him. I beg, make you call am, make I know wetin be the reason why he dey find me, say he wan kill me. Go me, I no kill my person, he wan kill me, so I wan know. Wait o. How old is this your son? He's 17 years old. 17 years. Yes, 17. Wetin come really dey happen when be say your son dey carry boys dey chase you? Me, I no know. Carry boys dey pursue you up and down. I know. Na be wetin reason why I come here. Na be the reason why I come here because I no know wetin make am dey find me up and down, wan kill me. With even carry boys now, they even dey hire boys dey join him body, they dey find me all up and down. So me sef, I have to run from my house. Yeah, and he get younger ones themselves. I don't know how those ones take dey chop. Na me, I dey run for my life. Yes. This matter big o. I dey run for my life o. Dey owe you father. Your pikin, small pikin of 17 dey chase you. No be small thing. Me, I no know wetin I do because na whether na he don go join cult. I no just understand wetin be the issue, the whole issue wey make am dey find me. I just wan know. You no do am anything. I no do am nothing o. You no do am anything. I no do am anything. After I don suffer for am sef, don feed am, bring am to life sef. Na me be the person, na me born am. I'm the father of him, but and him now, he don grow wings. This pikin dey go school. You dey train am for school? Although based on the hardship, him, he dey struggle on his own too because he sef don reach man sef, he dey struggle on his own. So me, I no dey. Pikin wey 17 years pikin suppose dey in school. Now you no fit carry the pikin go school. Maybe na because of that e dey chase you now. Things dey very hard. Every day things dey there. So me, I don retire. This kind story like this now, if the boy carry you go court, you go serve jail. That pikin suppose dey in school now. If he carry me go court, e good pass say he dey find me say he wan kill me. So that's why I come to you, abeg. Make dem call am, make dem ask am wetin be the problem. When he dey find me up and down, wan kill me. This matter big o. So I run come meet you. My own be say, are you sure you did not offend this your son? I no offend am o. Are you sure? No offend am o. Because na school say, I no train am go school. I know. I agree of that. In the situation say if I call the boy come now, come dey talk another story say na you be the person wey offend am. As I stand here, dey fit dey talk to you sef, na fear I dey fear. Whether he go come now with the boys again. Okay. So me, I just wan make you call am. Wetin go dey there be say you go give me that. You get your son number, abi? I get his number. You get phone? He get phone. You go give me the number. I go call am. Okay. So that make we know the reason why he dey carry boys dey chase you up and down. Yeah. All right. Okay, guys. I have called the son. The son is on his way, but due to the way the father dey complain about this son, I no wan make the boy just come jam the boy. I no know whether he fit come with boys. So, sir, you need to hide back of my camera so that your son will not see him. Because I've already deceived him that I have a gift for him. Okay, okay, okay. So just go. Okay, welcome. What's your name, please? My name is David. Okay, are you David? Yes, yes. Are you the one I spoke to on phone? Yes, yes, yes. Okay. Actually, come closer. Actually, I have a gift for you. Okay. Someone sent a gift through me to you. So I want to present the gift to you. Okay. But before I present the gift to you, there is someone I would like you to see. Someone. Don't be afraid. Okay. Okay, okay. I want you to see this person. Oga, please come out. No worry, you go see the person. No worry, no. You know this man? This man. Calm down. Do you know him, sir? Is it your son you are talking about? It's my son. No, it's the one I'm talking about. I'm your son, abi? Ah, na me born you, my pikin. I'm your son, abi? Yes, na me born you. Already you know. Calm down now. I'm your son, abi? Na me bring you come life. Dey tell person say I be your son. Eh? You dey tell person say I be your son, abi? Deny me as father again. Eh? You want deny your papa? This nonsense man. Eh? This one na person father. No, you want deny your papa? Eh? You no fit deny your papa now. I only know wetin make you dey find with your group say you wan kill me. Wetin you come dey find now? Better respect yourself o. No. Wetin dey happen? You go calm down first. Talk wetin be the problem. Man, you know this person. You know this person wey you come give me. Truth o, na so I hear. The way I take hear now, I don dey act. Come first, come first, come first. Listen na, shey na me call you? Wait, come first. Come first. I see you like this, and I just fall your neck dey remain. Dey hear think. I tell you, na wetin I just wetin dey tell me say I dey run from my own house. Abeg, me na me talk to her. I dey run from my house. This one no be person na. This one no be human being na. Let me. Sir, you know say you tell me something on phone. So I've already called your son. Your son is here. So David, I want you, your son, your daddy, sorry, your daddy to tell you the reason why he called me out. This one. Come now. This one no be my father. Eh. This one no be even person. This one no be human being. No, just hear wetin he get to talk first now. Just chill. Sir, that thing wey you tell me, I wan make you I dey hear Repeat am. Repeat am so that you go hear am whether na truth o he's hearing. So, as I was saying, I just dey, I just say my son, na him dey find me up and down, say he wan kill me o. Okay. Dey hear o. He dey find me seriously, and because of that shock I get now, I have to run from my house. And him get younger ones, about six of them dey house with him mother. I don leave them. I no know how they take dey manage now sef. The small money I drop for them after the last land I sell, I no know whether e don finish. So me sef dey fear to go house. You run leave them, abi? I run leave them o, because na me make you run leave them, abi? He dey find me with him group. Na him dey find me. So me now, I no know where I wan put head. For my mind to rest, that's why I come to you. And na you dey close to am, so you go fit ask am wetin be the problem. Wetin make am dey vex? Up to say na kill he wan kill me. Like this na kill. Like this na kill. You no suppose to dey exist sef. You dey hear? So me, I never understand this thing dey happen. Na wetin you dey come tell her be that, abi? Eh? Na wetin you dey tell her? Wetin I go tell her na? Wetin you dey tell her na be that, abi? Find with your group. I just dey find with my group, abi? Yes, you're finding me with your group. Eh? I go see, eh? If I no kill you, I no go rest you. If I no kill you, you see like this, you don match lion tail like this. If I no kill you, eh? No worry. This nonsense man. This nonsense man. Na your presence na him still dey act the act. I must kill you, you. I must kill you. David. David. You go tell people say you be my father. Na so people father dey do. Eh? Okay. Eh? David. David. You hear wetin your father talk? My father. Wetin you get to talk? Eh? Na true say you dey chase your father? This one wey dey sell land every day. This one wey dey sell land every day. We no even know where the money dey. This one wey dey sell land every day. We no even know where the money dey. Now, eh? One wey don match lion tail, like him don sell my. See that land, eh? If I no see that land, if I no see the money, eh? See, I must kill you. Dey hear? If I no kill you, I no go rest. I see am say you no dey do anything. I no dey do anything, abi? I no dey do anything. All the other six children wey you born, they dey go school. Sell am, take at least say na belle first. No be school matter. Belle first. Belle first. When you go sell one land, we no go see you for house again. You go dey with your gang, dey smoke, dey drink. I dey drop for your mama and them. See, ma. So I dey listen. Oya, come, tell me the, just gist me, brief me. Ma, see, this one no be person, eh. This one no be person, eh. Like as I see am, I suppose do am wetin dey my mind like this. This one no be person like this. You, eh? If I no do it, see that land wey, that my land wey sell. If na see, if na so your father dey sell land, if you for see land sell. Already, my father, if him dey sell sef, him sell because e get the ones wey him sell leave for me. Eh? Those ones wey him leave for me, so na me sell dey sell. Okay, where dey, as you dey sell the land, wetin you dey carry am do? Eh? You, eh, if I no fall your neck, I no go rest. Go tell, see, make you stop am for here o. I no be your pikin o. Dey hear o, because no be so people father dey do. Normally, I give am two plots. The two plot, they no dey do anything put. How many years never participate on the place. So wetin you do with the two plot? The bush don cover am. Wetin you do with the two plot? Encroach the line, so that land to loss. So I reach there, I have to sell am. David, you dey tell me say your father dey sell land. Land, no be one, no be two. Every day dey sell land. And when he sell the land, he get responsibility. He go leave and go smoke, drink with him friends, chop the money. When the money don finish, he go come back, come see am. As fast as you come see am for house, he dey find another way to sell another one. Drink. Eh? Who dey tell you that one? I no dey see you now. Because na only house I dey, I no dey see you, abi. I no kill you, I no go rest. You go see am. Wetin your son dey talk now? You dey come first report me, abi? Because tell me say your son dey chase you with men, with boys. Me, I no know say na because of that land, yes o. Na because of that land I make am dey find me o. So how many acre of land sef, if I may ask? I just normal 30 plot of land o. Then that 32 plot, I comot the two separate for am. So you don sell all the land? I don sell everything. Wetin happen when you come take sell the land? Wetin happen? All my siblings, none of them dey go school. Condition. Yes, so So how many estates you don build with the land as you dey sell the land? I no build anyone. You no build any? Nothing I build o. I no understand. Upon the plenty land wey you sell, you no build any house. The children na, this one dey sick, this one that, that. One room. Who dey sick? We dey room and parlour. Room and parlour. For seven children, abi six children. Room and parlour. Yes, when you dey, yes. Upon the land wey you don sell, you come even sell enter your son own sef. Now, according to your son, I say none of the children go school, dey school. Even himself no even go school. Why? Na you dey come report me. Wetin come dey do you? Is it that dem swear for you or na your family problem? And I be wetin me I no know about, but just that at least na one or two sickness for the children there. I know say I borrow money from some, all these money lenders. Upon the land wey you dey sell, you still dey borrow money. Still dey borrow money when you ask. All those banasa, those banasa, na make the money come even high reach like that. This one don reach to enter ground like this. No money. I no do wetin. See that land, that land wey you sell, that land wey you sell na problem. E dey yaw. Oga. Anybody wey see touch that land, Oga. Go see am. Me, I take am. Is it true say you sell this your son land? I sell am. I no lie. Why you sell am? I sell am because of the last twins wey dem sick. Dem sick. Yes. You no get any other money. No other option again. So you no get work sef. No work. You no get any business. And drop us. How many wife you get? One wife. One wife. Na give you this plenty children. All of them dey suffer for house. Now you no fit take care of them. So now e just be like say you dey like liability to your family, to your wife. Yes. You don sell all the land finish. Even the one you give to himself as your son, you don come go sell am, and you no even tell am say you dey sell am. Oga, why? But the thing don strong well well now. Those two. But you tell me say you no do your son anything. I no know say na because of that one dey find me up and down now. You see, I dey ask you. I no know say na because of that one. You no say you no do your son anything. He reach to chase you now. Because small, that's why I say dey run first because na problem to you. Say ma come here, we fit settle this issue. Carry that money come give me. Me sef, I no fit leave those two younger ones to die. Wetin me I go advise you, eh? Now you don sell your children future sef out. So which kind life you wan make dem live now? If na so your papa dey sell am, for still land sell. Na him be una dey ask me. Oya, answer this question. If your father sell all those land that time, if you as a son, you for see anyone dey sell. Now you no wan make your son sef even inherit anything from you. No small thing. The thing, e no good now. Na be the mistake I make, but na the children dem. Upon the land wey you get, upon the land wey na me dey train myself for school. Na me dey train myself. All my siblings, none of them dey go school. Imagine. Eh? Upon the land wey you get, na you dey come report me like say na you be good person. Why? I no do wetin dey my mind. I report you because make peace for still come. Peace. Where peace wan reign? The peace no go reign. E no go reign. No go till I do wetin dey my mind. David. So I see you like this, eh? David, calm down. I know say your father, eh, he don do bad. Like wetin he do sef, eh? If na me sef, eh, no be only chase I go chase am. I go make sure say he refund all the money when he take dey buy this, buy that. So as you dey make I even ask sef, as you dey sell the land, you no dey fit dey at least give your children something. You no fit at least do something tangible for them so that dem go give the mother money make do business. Dem no dey do business. Give who money to do business? She said they chop. Eh, na like wife, like husband na. She said they increase the whole thing more, more, more. Anytime I don sell maybe two, three plot, five, four. Oga, you no get anything wey you wan talk. You no even know where you dey talk. E just be like say dem cost you. This guy, this one. Why you go dey sell all your children future finish? E no good now. Really. David. Ah, ma, see. See, wetin I go tell you, eh, your father, he no try. He no try at all. And I for don join wetin dey man. But wetin me I go tell you now be say, eh, that two plot, eh, no give am o. You must take am from am by fire, by force. You go take am. Make no allow am. Anybody wey near there sef, eh, tell the person say make your father go refund the money to anywhere e go. Anybody wey sell that land, eh, make that person make sure, in short, let me know say, eh, you collect that land back. You dey hear o? Because na only thing wey be say you don achieve be that o. You no need to tell me. No gree gree. I go deal with am, eh. Only this one sef don make me dey vex. E don dey boil my mind. Because as a father, you have to lay foundation for your children. But now you, wetin your children suppose take enjoy life, wetin dem suppose take do something, become somebody in life, you don sell everything. I must deal with you. You be Esau. You don sell all your birthright, sell everything. E no good na. Which problem? Eh? Dem swear for you. Na your life be that. See. Abeg, well, waka. This, your father no dey serious. Waka, make we dey go. Leave am, leave am, leave am, make we dey go. Waka, make we dey go. That land, come. No go rest.